Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, smr yawq-euq Miqyaer pyeuf-eu garkawv mae. Heu-aq, smr ghaq tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu Miqyaer-euq garkawv mae de. Tiqjeq-aq, yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqgar navluf-anr jawr-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu smr jeq tiqjeq sair tiqjeq yawmuiq-aer ghovshaw nyani, Miqyaer dawq Jarlif aqdui-anr maeqlaf-eu mae. Miqyaer aqjox-aer yawqjeq navluf-anr siqnya-eu nga laer narhaq sher. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-awr, yawqjeq navluf siqnya-eu mrnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqjeq noeqluf mrluf nga laer dawqtawvluf-anr siqnya mae. Tsawrhaqzaq aqjeq ngaeq-eu laer ghae-eu nga laer maqngaeq dovlef minav-aer nae siqnya jirluf mae. Miqyaer-euq gharduq-aq, ngaeqdov-euq khawr-eu maqngaeq dovlef ni, nawr nuima lafkhoer noeqluf ngae nae, nawq nae ngaeqdov lef-eu navmaqtser siqnya dzaeq mae. Tsawrhaqzaq heulof-aer ngaeq ma laer noeqtaq-awr, ngaeq-eu laer ghae ngae, khoerdeuq maqngaeq ni, yawqdeuq yawq par ngaeq-eu mae. Miqyaer-aq, nawr ngaeq-eu laer noeqtaq-euq maqngaeq-eu dawq khoerdeuq khawf siqnya jir mae. Teumirnae, Miqyaer-euq maeqshi tiqjeq-iq baryaf maqjav-a. Miqyaer-aq, jeular-euq garkawv maqaer, nymq-mr pyeufluf-eu garkawv maqaer, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq-anr maqaer, dawqtawvluf-anr siqnya jir mae. Miqyaer-aq, yaqsiq tsawrganr byan-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer maqmawr nya-aer, Miqyaer maqsiq nya-aer, tiqjeq-iq maqya taq byov nya-a. Jaceuq-eu sanqbof 147, yawnyir 4 hawr-eu 5, 147, yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer-eu, Miqyaer-aq, aqguir armyav siq yabi byan-eu khawf, aqyawf sawr duq taq-awr, aqyawf siq aqyawf-anr tsawrmyanr biftaq-euq mae. Baoq jav-awr huiqdui manrdui dui-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Aqdui aqyawf-euq yaqsiq tsawrganr-anr maqnoeq siq maqnoeq mir coer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq-anr ghawrlor hawsher. Aqguir khoerdeuq-anr aqsurghaq nae baetaq-eu nga. Aqyawfmaf-anr guirmaf lof-aer sheuqghae-eu ghaq nae bae-eu mae. Aqguir yawqsiq navluf-anr aqyawf siqjir-awr, yawqsiq navluf-anr tsawrmyanr bifnaeq taq-euq mae. Aqyawf-euq baoq huiqdui dui-eu mirnae, aqguir tiqsiq maqga teq-ir-a. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq shaqyanq Sanqpaq Miqyaer maqsiq nya-aer, maqtsaq-eu jeq nawr yadaq ngae, Miqyaer ngaeq maqghae naeqlaf nga laer nawr aqjeq mirnae manrluf te. Nawr maqsiq nya te lor. Nawr maqya gaq-a lor. Sanqpaq Miqyaer mqmaq maqbyav yazir Miqyaer pyeuf-awr, mq khawr-eu mir dawqtawvluf-anr bae-euq mae. Aqyawf ghaqdoer doer-awr ghaq baq baq-eu maqbaw-a. Aqyawf-euq nuinoeq-anr aqdui tiq ghaq-iq maqsiq duq nya-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawq-euq maeqshi khar pyeuflar-eu jeq dawqtawvluf, nymq-mr khawr-eu yawshuif shuif laer pyeuflar-eu maqngeur-a. Ngaq nae arhu banae aercaev taq jir-euq ma. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawq-euq tanqpanq aqma mawrkawr deuq nae khoerlof-aer bipyeuf lar-eu mae laer nawmaf maqaer nyani, khar pyeuf dzeur yaf-eu jeq maqpyeuf lar minav-aer nae, ngaq nae aertaq jir-awr, aerkhmq jir taq-euq ma. Ngaq nae aertaq-eu jeq pyeuflar jir-euq mirnae, ngaq nae ngaeqdzeur-euq dawq tsaq-eu garkawv nawmaf aqjeq aerkhar parya te. Nymq-mr povjawr-aq, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq dzeurlar ngae, ngar maqpan maeq-euq garkawv khoerdeuq, garkawv khoerdeuq nymq-mr khawr-eu bipyeuf dovlar ma. Dzeurlar ngae khoerlof-aer ghae-eu jeq maqpyeuf lar haw-aq, dzeurlar ngae pyeuf yaf-euq garkawv pyeuf lawnmr-aq, garkawv heu-aq, ngar siqjir ma laer aer taef-a. Miqyaer aer-eu, Ngar ngaq-euq tsawrmyanr baqdanae nuipaer-anr jantaeq-awr, ngaq-anr jaceuq-eu jeq baqdanae ngar or of-awr, nawmaf-anr maq lavcawv ni taqnaeq-eu ma. Arhu pyeuf dzeur-euq garkawv-anr noeqmawr-awr, ngar taef-aer Miqyaer pyeuf-eu siqnya-awr, ngaq-anr dur-eu nuighaq maqjawr-eu siqnya-awq. Ngar-aq, ardanq bae ngae nae arsaq saq-eu jeq aer jir-awr, arhu banae aqkar pyeuflar gar keuvni aertaq jir-euq ma. Ngaq nae laeqhmq taq-eu jeq tiq hmq-iq maqbi dzeur-ir ni, khar noeqtaq-eu yawqjeq navluf mrkeuv ma laer ngaq nae aertaq-euq dawq jav ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq daefluf jawrluf-eu maqaer, tiqnan sar-ir tiqnan tiqjeq pyeuflar luf-eu heu jircuq ni, Miqyaer nae arhu ba nae aertaq jir-euq lafkhoer pyeuflar luf keuvle luf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aer-eu, tiqnan keuvlar ngae-aq, mq khawr-eu mir-anr miqdzaq nae yarkhaq dar ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae maqjan deuq-or, maqnoeq pov maqnoeq par-euq deuq-or, yawqnan navluf yawlaeq yawca mrmr-aer daef-eu deuq-or, nawq-euq maeqshi saqyanq aqmyan keuvle-eu nawr maqsiq-a. Teumirnae, aryamq taqbi dzeur-ir, taqbi cawv-ir, yawkawr kawrma-aer noeqpov noeqpar lar-awr, Yeqsur-anr janlar-awq. Daqyeqlar yawhuiq 2 yawnyir 28, yawhuiq 2 yawnyir 28 lafkhoer, Daqyeqlar sanqpaq-anr Miqyaer nae aqyawf-anr bimawr-euq garkawv jawr maeqnaeq-eu mae. Daqyeqlar aer-eu, Sanqpaq-or, nawq nae yufmav mav-euq garkawv heu jawr maeq nya-eu nyirpaq savma khawr-eu manqloq nya-eu deuq maqjawr maeqnaeq nya-a. Nafdui dui-eu garkawv heudeuq-anr panmaeq nya-eu-aq, mq khoertav Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taefmae. Maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv deuq aqyawf nawq-anr maeqnaeq laf-eu mae. Nawq nae yawsanr lafkhoer yamawr-euq, nawq nae yufmav mav mawr-eu jeq garkawv, ngar nawq-anr jawr maeqnaeq ma laer aernaeq-awr, sanqpaq nae kharmav mawr-euq yawqjeq navluf-anr Daqyeqlar nae aer maeqnaeq jir-euq mae. Daqyeqlar bym-eu byaev-eu mirnae maqngeur-a. Miqyaer aqyawf daefluf jawrluf-awr yawqjeq navluf mrnya janrnya siqnya-eu garkawv lawrkiqzaq deuq siqnya larni, Miqyaer Daqyeqlar-anr ghoe-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer maqsiq nya maqmr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Nawmaf-euq uqduq caerkhanr, armyav kanr cof-awr, armyav kanr ga-awr, armyav kanr pyur lar-eu Miqyaer siqjir luf mae. Miqyaer-euq siqdui nya duidui-eu yaqsiq tsawrganr khawr-eu siq-eu nya-eu nuima arnavni huiq arnavni ganr-eu nga. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 1 khawr-eu 4, 139 yawnyir 1 khawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr pyaev tser haw-awr, aqdui-anr yawmuiq-aer siqnya-eu mae. Aqdui nuirngae khawr-eu turngae aqyawf siqnya-awr, ghawqmanr kaq gar nae aqyawf aqdui-euq nuinoeq-anr siqjir nya mae. Aqdui garma can-eu gar hawr-eu yuf-eu gar khawf hawtser-awr, aqdui-euq daefjeq daefkawv kharngeur-eu siqnya jir-eu mae. Aqdui-euq maeqlar dawq maqngaeq dovlef minav-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, dawqtawvluf-anr siqnya taq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq maeqshi yaftaq-eu tiqjeq maqjav-a. Aqyawf yawqjeq navluf-anr byacaevni siqluf mawrluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, baoq khawr-eu ghaq byan-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, baoq jav-eu mirnae, aqyawf kharmr mawf-eu jeq mrnya mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, maqmuiq-eu jeq maqmr-a. Iqbax maqmr-a. Ardanq bae-eu yawhuiq 1 yawnyir 1 khawr-eu 3, yawhuiq 1 yawnyir 1 khawr-eu 3 lafkhoer hawsher. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae mq khawr-eu mir-anr bae-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr heu yawbae-aq, pyawqnaq maqsiq larni, tiqjeq-iq maqsiq larni, yawbanq yawlanr-aer ciqcurni javluf-eu mae. Yawqjeq navluf-eu khoertav, iqmalavshav ircuf nae danqpymq taq-awr yanrcuini jav-eu mae. Khoerngae, Miqyaer-euq baoq ircuf khoertav canluf-eu mae. Khoernar, Miqyaer dawq bif-awr yawshaef javlar-awq laer aerngae, yawshaef javlar-euq mae. Heugar hawngae, Miqyaer-aq, baoq jav-awr yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq mr nar tsaq mae. Naqhmq yawhuiq 1 yawnyir 5 hawr-eu 6, yawhuiq 1 yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer jawr-eu maeqshi gawqjawq luvlar nyaelar jir-awr, gawqdur deuq guikaq byovjir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer oe-eu maeqshi mirtsaq tanqkhawr mirluv luv-awr, mirtsaqzaq yawjuq juq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq, aqyawf nuima paer-eu jeq-anr daefdzeur nya-eu aqsurghaq jawr ta. Aqyawf nuipaer miqlmr saefdav lef ngae, loganq logur byav ka le-awr, khaqlaer lof-aer meur-ir jir shaw-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dar-eu aryamq maqkeuv lar nmr kaq keuvni, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq janlar-eu aryamq, maqkhageuf-eu deuq khageuf-eu aryamq jav nga siq. Miqyaer dawqtawvluf nga siq. Miqyaer gar mrluf nga siq. Mqtav ghaqkhaer deuq khawf gar mrluf mae. Aqdui kakhof-eu jeq maqya-euq deuq khawf biya-awr, ya-euq deuq naeq-aer bigawq lar-awr, kakhof-eu jeq biya-eu deuq-euq gharduq gar mr-eu laer Miqyaer nae khaertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer-eu, Yorhaq yawryaq-anr yamawr ngae, shir-euq tsawrhaq lof-aer aqyawf-euq aqkuir dawqpae coqdzae-euq mir-a laer aer-eu mae. Teungae, aqyawf-euq armar laf ngaq-euq khoertav bafdav-awr aernaeq laf-eu, Taqguv ngar-aq, ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma. Daefluf-eu ghaq khawf ngeur ma laer Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Yorhaq arkhu-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu byayanq khoermawr-anr, mqtav ghaqkhaer nae nyaef-awr, smrcav nae paftawf-awr, 1000 khof byanni kalanr taq-euq gar yamawr-euq mae. Arlawr khoermawr-aq, naef Saqdaq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr myawqya shuirya-euq naef Saqdaq-anr khawf, miqdzaq khawr-eu miqdzar dzar shuir-euq lan-anr bafpuq-eu mae. Miqdzaq lan teulan-anr naef deuq naeq-aer Yeqsur-anr maqjan-eu deuq khawf pufluf mae. Teugar pufluf-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yazir, uqcif nanrghanr maqaer, khaeq gar khav gar yadaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq-awr noeqlar-awq. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq yasaq-eu jawrduq nymq-mr nae aqdui-anr byacaevni maeqduq naeqlaf taq-euq mae. Tiqnan-aq, arnan nanmuiq jav mae. Aryamq-anr dawq-eu taefmae de. Miqyaer dawq Jarlif aqdui-anr byacaevni toeqmaeq naeqlaf taq-euq mae. Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-eu mirnae, kakhof-eu jeq ya-euq, saflar yadaef-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-euq khoertav nuisar of-eu jeq keuvle-awr, shaq-eu yanq-eu jeq khawr-eu, jabu jadoer-eu jeq laer-aq, tiqjeq-iq maqpar yadaq ni yajawr-eu aryamq keuvle mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq meuq shuif lafkhoer, yawryaq khawr-eu Miqyaer naeq-aer jawr-awr, aqyawf-anr kharjan-eu deuq aqyawf-anr uqduq tanqtanq-aer yajawr mae. Aqdui aqyawf naeq-aer shir nar, aqyawf naeq-aer yadaef-awr, aqdui daq dzeur or dzeur coer nar, aqyawf naeq-aer yajoeq mae. Aqdui aqyawf-anr byaerdzae nar, aqyawf khawf aqdui-anr byaer taef-a. Aqdui sarjax maqir law hawr khawf, aqyawf sarjax if duidui-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq-eu jeq khoertav dawqpaeq taqtaq-eu mae. Jaqmyawf maqmyawf-eu Miqyaer-aq, aryamq-anr maqbae minav-aer daef-eu jeq khoer-aq, aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqghoe Yeqsur-anr maqjan nar, daef-eu jeq maqya nya-a. Daqoq siqbur lanma-anr yir tsov-aer yashaq-awr yapuf ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq hawr-eu, aqyawf nae kamq-eu heu nyiq jeq-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar nya-eu Miqyaer jaqmyawf maqmyawf khmq-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, guv-eu gav-eu jeq-anr dzeur ir-awr, Miqyaer lafkhoer yajawrluf-eu aqdui-aq, aqdui maeqshi jav-eu noeqtmq duq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awr, zifdan ni jav-eu tsaq mae. Teumirnae, lawqhaw-eu jeq-anr aqdui tiqpov nav yadaq ngae, murjur jur-eu heu Miqyaer jawrgar nae oe-eu nga laer aqdui aer-eu maqtsaq-a. Yawhaiq jeq Miqyaer-anr murjur maqjur nya. Miqyaer-aq, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Miqyaer maqjanr nya-eu jeq laer-aq, tiqjeq-iq maqjav-a. Miqyaer-aq, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq murjur maqjur-a. Miqyaer maqjanr nya-eu jeq laer javlar laq. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf janrnya mae. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 26, yawhuiq 19 yawnyir 26 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Smrmuiq smrbaw deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer urler-eu ghaq shaqdui dui mae. Lawtaw aqghawq ghawqnaq-anr urler-eu ghaq, smrmuiq smrbaw deuq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer urler-eu navmaqtser awq mae laer Yeqsur aer gar, zaqlanr deuq yagaq ngae yanqler-awr aer-eu, Tov-aer mar-iq, aqsurghaq kakhof-eu jeq yanya ta laer narhaq ngae, Yeqsur aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq heujeq-anr maqjanr nya-a. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf janrnya mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae. Tiqnan tiqgar nyiq nan nyiq gar laer teulof-aer jawr-eu maqngeur-a. Yawqnan navluf yawqyamq navluf yawqgar navluf tiqbyan ni janrbyan nya-eu mae. Naef Saqdaq hawr-eu naef-aq, teulof-aer maqjawr nya-a. Garkawv aqgeu gar dovdzaeq nar, khoergar jawrdzaeq-awr, aqyawfmaf jawrpar-eu myavnuiv khov taev taev-eu navmaqtser kawr-eu mae. Naef deuq-aq, Miqyaer maqgeur gar Miqyaer janrgeuf-eu taefmae. Tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu laer lavshaq lavyanq-eu yawsanr taefmae. Miqyaer-aq, teulof-aer jawrpar mr-eu Miqyaer maqngeur-a. Yawqgar navluf yawqyamq navluf janrbyan nya-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 7, 139 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-anr buq-ir ni aqgar caev yaf nya nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu paw caev yaf nya nmr. Mq-anr caev davler khawf, nawr khoergar khawf jawr. Shir-eu mir ov khanq-anr yuf-ir khawf, khoergar khawf nawr jawr taef-a. Ngar nanrma dovkhaeq yawdzeur byov ghae-awr, nanrma gakhaeq paw khaqdui dui gar jawr-ir-euq khawf, ngaq-anr sheuqghae-eu laer nawr khoergar jawr taef-a. Yanrcuini ghae-eu jeq ngaq-anr daeqkaq le-awq laer ngar aer-awr, ngaq-euq dawqpae byaq-eu yawshaef-anr uqcif lof-aer bi yanr-ir nya-eu lawhawr khawf, nawq-euq gharduq yawyanr maqbaw-a. Uqcif khawf nawghanr lof-aer bya-eu mae. Nawq-euq maeqshi-aq, yawbya hawr-eu yawyanr tiqkawv mae. Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu ma. Tiqcanr-anr taef-aer jawr-eu Miqyaer maqngeur. Ngar maqmawr gar tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq-anr maqcaev yaf nya-a. Ngar-aq, mq khawr-eu mirtsaq doeni jawr-eu gar nawmaf maqsiq nya-aq laq laer aer-eu mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq. Yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-eu guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq yakhawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqcar dzaqler deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharnya-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damq naeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma nawr gurgoer Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer.